Lavender skies bursting with neon hues. Engine growls as the night pursues. Lights streak by in a glowing cascade, lost in the hum of a highway parade. Joo, hakkasin autot tasapisi lahti võtma eest, nina on põhimõtteliselt küljest ära. Kõik asjad, mis siit ära said praegu võetud, on sisuliselt unobtaaniumist ehk siis asjadest, mida ei ole võimalik mitte kuskilt saada ja tuleb nendega ümber käia õige ettevaatlikult. Aga siit ju on näha ka erinevaid probleeme, näiteks nagu lekkiv interkuuler. Selle asemele nüüd tuleb midagi leiutada. Lähme kaugemale natukene, siis palju ruumi ju ei ole. Siin all peaks käima veel lisajahutusradiaator, aga seda mul ei ole. On seda lisajahutusradikat sellel autol vaja põhimõtteliselt sellistes kuumades kohtades sõites ja no ma kujutan ette, et kuskil Wörterse mägedes või ütleme Alpides tuleks ka kindlasti sellest palju kasuks. Nii et see on üks asi, mis tuleb ära lahendada. Siin on nüüd üks vahva leiutis veel. Siin on kuuleri toru, mis on õli täis ilmselgelt, turboläkkest ja nii edasi. Ilmselgelt midagi siin kuskil ei tee, aga võib-olla hakkab tegema. Seega, see lahendus on vaja nüüd mõelda ja siin on selline asi ka veel, et stangekandur, selline stangetala. Ja see on siin ka ristipõiki ees, mis võtab tegelikult sellest kuulerist nagu päris palju ruumi ära. See on üks asi ja teine asi, mootori otsapadi läheb selle külge kinni. Nii et ja Audi insenerid, Günterid ja Helgad ja Helgad. Ma ei tea, miks ma naeru hakkasin, aga Günterid ja Helgad on siin omajagu teinud inseneeria tööd ja ühtepidi päris targalt asjad ära mahutanud. Igatahes, siit tuleb nüüd veel asju lahti võtta ja kuna siis on nii või naa mootorit natukene kergem maha võtta. Üks asi tuli mul veel meelde. Siin on siis siuke peamine, peaks olema siuke massipunkt sellel autol. Ja tegelikult siia taha vaadates mulle tuli meelde siuke vahva asi, et sellel autol on võimalik panna ka tuled releede peale. Et kui sul on mingi kitti või midagi sellist, oli olemas mingisugune 30-50 midagi eurot maksis see kitt, või tahad tulla abi paigaldama, siis jumala eest, et need oleks vaja teha kindlasti ära küll, kui juba praegu sinnamaale lämme. Aega natukene on, aga ära oleks mõistlik nüüd teha. City whispers melt into the breeze. Windows down, hearts racing with ease. Tires whisper secrets to the ground. In the pulse of the night, no need to be found. Hetkel jätan praegu pooleli, sest et tuli meelde üks asi, et siit ei saa praegu ikka rohkem edasi minna. See sellest kattest läheb läbi kliimatoru, ehk siis see töötab ja aga ilmselt jätkame siis järgmisel päeval. Tere tulemast järgmisse päeva. Otsustasin tegelema hakata hoopis elektriakendega, mis vajasid juba ammu tähelepanu. Kõrvalistööpool ei töötanud ja tagamised vajasid täpselt samamoodi ülekäimist. No nii, ma nüüd otsin, mul peaks olema neid lüliteid kuskil unobtaaniumist valmistatud
Kunagi, kui ma viitsin, ma võib-olla võtan ühe selle lahti, vaatan, mis siin viga on. Midagi nendest peab ära surema ja suure tõenäosusega lihtsalt mingi külmjoode tekib sisse. Ühe leidsin. Siin oli mul mingisugune teip peale pandud, nii et ilmselt mingil põhjusel äkki see ei töötanud. Aga hea mees, kes lubabki, on ju, arvasin, et mul on neid. Tuleb välja, et ega väga ei olegi, nii et ma ei tea, vaatame. Vajan korra süüta sisse, vaatame, mis saab. Ei tüüta. Ei tüüta. Aga teiselt poolt töötab, järelikult lüliti viga on ikkagi. Oi, oleks ma teadnud, kui lihtne see viga tegelikult oli. Ma oleks palju kiiremini lahenduseni jõudnud. Aga vaadakem edasi, millega ma siis hakkama sain. See on see alge automehaanika. Ei, tegelikult on see, et auto läheb niikuinii värvi, mis tähendab seda, et see ukseraam siit, see tuleb niikuinii maha võtta. Mul lihtsalt mingi mõte oli, et ma nagu testin ja kontrollin enne ära, et ma saan kõik ilusti tööle, sellepärast, et siis kui ma nagu pärast kokku hakkan panema, siis on uus värverid, särgid. Saab nagu ühe korraga lihtsalt asjad külge panna. Siin ma kunagi ukse vahelisi juhtmeid olin juba lappinud, paistavad nagu terved. Nagu jah, vool käib läbi ja teiselt poolt lülitist tuleb, nii et siis ma pean lihtsalt uue lüliti leidma ja nagu nägite, mootor iseenesest töötab. Et sellest nagu viga ei ole. Ma korra inspekteerin oma selle teise üle, sellepärast, et nendel on siin, ma näitan kohe, sest et Audi 200 sugustel raamidel on selline äärmiselt oluline asi nagu tihend siin kohe küljes. Juhi ust, kui ma vahetasin, siis seismisest oli siin liiga pikaks jäänud mingi siuke asi sisse ja siis ei saanud seda panna, kahjuks. Et see pool on ilusti korralik, et võib-olla on lihtsalt klaas vaja ära vahetada, aga see tähendab, et tuleb niikuinii võtta siit see raam ära. On pärast tüütu paika regullida, sest siin on vahel tehase poolne selline mingi, et kallet liigutada sinna-tänna. Ja siin hetkel ei ole. Ma arvan, et siin peaks midagi olema, aga ma pole ka päris kindel. Ja siis on siin üks polt ja teine on siin taga. Ma isegi ei tea, mis teha. Topelttööd mulle ei meeldi kunagi teha. Tüütu on, et mul ei olegi neid ukse lüliteid. Ma teadsin, et mul nagu on, aga ma olen vist siis äkki ära andnud need kuhugile. Tuleb ikkagi kaas selliseid obilisi, kellel sarnased autod on, tuleb ikkagi nagu aidata. Ja nagu ikka, kui ühte ei leia, siis leiad teise, et mul see on selline säbruline, see ukse link, siis ma leidsin õnneks ühe teise, mis on siledam natuke. Toda saab veits poleerida ka. Tüütu on see, kui siuke tahad nagu midagi teha ja siis nagu ei saa teha. Sama nagu selle mootori ja kliimasüsteemiga oli. Seal ei ole midagi, lase lihtsalt õhk välja ja ongi korras gaas välja. Nii et ma lähen siis inspekteerin oma seda ust. Nii, ma tarisin selle nüüd vähe lähemale ja see paistab siit, et on nagu rohkem näritud kui see, mis mul endal hetkel seal küljes on. Oi, Roland, mida sa teed? Mõtle, äkki on mõnes juhtmes võib äkki midagi viga olla. Kas see ei tundu sulle juba praeguseks hetkeks natukene loogilisem olevat? Jah, ühesõnaga, autoelektrit ma eriti palju ise ilmselgelt ei jaga. Väga huvitav. Ma teadsin, et mul parem tagumine aken töötab, aga natukene halvasti, raskesti, et seal on mootor kindlasti vaja vahetada. Ja siis ma mõtlesin, kuna need lülitid on omavahel vahetatavad kõik, siis ma võtan sealt selle töötava lüliti, et jätaks ainult esiaknad esialgu. Ja ei tööta. Nii et järelikult on siin mingi juhe kuskil katki ju. Sest et sealt siia tuleb ja siit edasi ei lähe, siis peab siit ja mootori. Aga kuidas ta ühelt poolt töötab? No võt, sellepärast ongi, mulle ei meeldi autoelekter. Kuradi ühest lülitis töötab, teine töötava lüliti paned siia ümber, enam töötab puuks. Kust ma tean, kas on lüliti viga või mitte? Anna mulle. No kui siin juba elektrifitseerimiseks läks, siis kas minu enda algne lüliti töötab või?
parem tagumine aken peab avanema. Ja avanebki! Wow! Mingi 1 000 000 aastat läheb aega, et 1 sentimeeter lahti tulla, aga... Davai, noh! Ma siis hakkan mingit kuradi juhtme asja otsima. Selles mõttes on hea praegu tegeleda ikkagi selle juhtme jebiga. Nii et ma võtan selle ukseraami maha ja kuskil mingi kotermeni on. Küll ma ta ikka üles leian. We're cruising through the galaxy below the stars, dancing to the hum of headlights and cars. The rhythm of the engine keeps us alive, lost in the sound of this midnight drive. Ma tean, et see otse ju töötab, on ju. Oleks mul ainult see elektriskeem, mida ma lugeda niikuinii ei oska. Siis ma jõuaks küll kaugemale, on ju. No nii, siin on meil nüüd küll igasuguseid katkiseid, või noh, ütleme siis vanast nagu kaitseks teibitud juhtmed, siin on ainult rüüd mõnel pool katki. Aga kuna mingid märgid justkui viitasid sellele, et juhi ukse pool võis viga olla, miks siis juhi uksest lülitas, aga siit poolt ei lülitanud, on siis see, et juhi uksest läheb signaal välja, aga see tuleb teisele juhtmele, mis on küll sama värvi, tuleb sellele juhtmele peale siia, mis on see meil punane sinise triibuga. Kontrollitud vähemalt siin pool midagi viga ei ole. Aga milles siis viga? Viga oli siis loomulikult juhi pool, et siin on siis juba vaja olnud parandada asju, nii et nüüd saab teha klassikalist, kes on vaadanud Project Pinkit, siis make the noise. Ja see on see juhe, mul on nüüd siis see juhe siit ühendatud, ühesõnaga see on õige juhe ja siit läheb vool nüüd sinna. Nüüd ma pean siis välja mõtlema, kuidas ma selle, näed, siit leidsin ka, see on mingi ainult karva pidi siin ainult kinni ja siit kõrvalt, siin on ka mingisugune vool kuhugi viidud, seda ma isegi ei tea, mis asi see on. Ma pean leiutama välja, kuidas selle tehase krimpi siis kuidagi lahti võtta ja niimoodi kuidagi korralikult siin ära teha, nii et siin midagi muud enam edasi ei lähe. Ja siis on meil kõrvalistuja töötav aken. Parempoolse tagumise akna ma sain juba tööle. Vasak tagumine, see peab nüüd ka üle vaatama, sest seal ei lüliti vahetusega midagi ei kippu ei kõppu, nii et suure tõenäosusega on seal ikkagi ainult mootoris viga. Ja no siis hakkasin ma proovima seda asja seal kõike joota. Mida ma ka ei teinud, mina sinna seda tina külge ei saanud. Sellele tehase krimpitud, kokku pressitud ühendus kohale. Ja ei jäänudki mul tegelikuses muud üle, kui lõpuks ikkagi lõigata see kõik katki. Õnneks on seal ruumi juhtmetel liikuda ja panin ma siis uuesti seda ennast siis proovile, et see töö ikkagi lõpuks ära teha. Sõber Villu soovitas, et siuke kampolilaadne asi peaks olema. Mul Vürti komplektis oli isegi tegelikult see olemas, ma lihtsalt ei teadnud, kuidas seda nagu kasutada. No lõpuks sain siis tinama sinna enam-vähem külge ja noh, nagu näete, vahendeid mul eriti palju ju ei olnud ja mingisuguse võru lahenduse ma sinna suutsin ise lõpuks pärast uuesti pressida ja panin siis ikkagi termorüüga, mis on juba liimiga, selle juhtme ühenduse siis ka ikkagi veel kokku ära. Trust me, I'm an engineer. What the F happened here? Äkki kestab jälle järgmised 5 aastat. Panen nüüd sinna kõrvalistuja poole siis selle aknaraami sisse tagasi. Vähemalt saan ära testida, kas siis siin ja seal töötavad ja kui töötavad, siis jääb meil üks tagumine juhipoolne uks veel teha. Meil. Jõle kiirelt tuleb see. Mul. Üksi olen siin. Näete, mitte kedagi ümber ei ole. Jumala üksi teed. See tagasipanek on tegelikult üsna lihtne, paned juhtmed enam-vähem õigesse kohta. Praegusel hetkel ma väga tähelepanu sellele muidugi ei pööranud,
aga kui päriselt tagasipanekuks läheb, siis juhtmed paika 4 boldiga kinni ja siis on muidugi omajagu reguleerimist ja sama siis ka juhi poole uksega. Nii et see töö on nüüd paigalduse eel kindlasti juba selge. Welcome back! Nagu ma ütlesin, ukse raamid on sees ja saab nüüd siis proovida. Ühendasin siin ära kõik peale mälude, sest mälude pistik on siin küll olemas, aga need üks ots on siin. Nii, nüüd on siis see, et peeglid, juhipoolne töötab, kundepoolne teeb hurra, juhi aken tahab vist määrida ja värki, aga toimib. Ja kõrvaliste poolne töötab ka. Nii, siit ta töötas enne ka. Aga nüüd, meil on siin valgus isegi. Oba! Welcome! Nüüd on hästi. Kuidas see riil oli, et tahad uut skilli ära õppida, et aja ennast nii kaugele, et sa lihtsalt pead sellega hakkama saama? Noh, praegu õnnestus, kauaks ta siin seisab, ma ei tea, ega see kõige õigem lahendus ei ole, aga voolud edasi lähevad. Termorüüd nagu timelapsistust nägite, panin peale, nii et job well done. Nüüd on vaja lihtsalt kõik see muu jura selle aju juures kokku panna. Ja fine. Ma tegin ühe väikse listi ka endale, et mis mul vaja teha on. Ja siin on siis esisuunatuled, oleks hea vaja uued. Saab nendega ka, neil on lihtsalt mingid mõrad sees, et kui juba, siis võiks panna uued. Vasak stange iluliist, parem stange iluliist, keskmine iluliist, esistange omad siis, kui kellelgi peaks olema. Vaatan, et need on sellised nii kuidagi ära muljutud ja mingi häda on neil, et neid ideaalis ei paneks tagasi. Pluss nendel on need kinnituskõrvad on kõik katki läinud. Numbri alus, selle põhimõtteliselt saab remontida, numbrid võiks ära vahetada kunagisest ammusest avariist juba. Summuti tala, mis siin keskel on ära vahetada. Siis on 2,5 diisli ventvelli vaja. Või siis Volvo ventvel, see pidi kergem olema. Plokk on vaja saada, kolvid, pähvel võiks olla. Kui keegi teab rida 5 stokk õlivannile, siis võiks seda saada. Interkuuleri lahendus tuleb välja mõelda. Ploki gaasremonti viia, turboõli torud tuleb leiutada, lisajahutusradikas, see läheb tegelikult sellise küsimärgiga, et kas seda nüüd, ta oleks väga hea ja siis oleks vaja ka muidugi uut radikat jälle samamoodi. Kliimapump, 3. korda remontida. Väntveli otsaratas, ideaalis oleks vaja uus. Siis võiks vaja see kogu mant tasakaalustada. Siis võiks väljalaske kolle, see on töös. Downpipe on töös, summuti on töös. Ajutised väljad oleks vaja, küll need leiab. Pidurid võiks teha vaakumi peale, kui juba me siin oleme. Klaasid eemaldada, klaastrail ilmselt aitab siin. Klaasitõstukid vahetada pluss raamid, näed, sellega ma praegu juba tegelen. Raadio tööle, kuigi meil ilusamad helid hakkaksid siis tulema ka poti alt, aga siiski 12 volti laadimine autos üle vaadata, on see siin mul mõeldud. Istmed ja mälud, S8 on siin märgitud, seepärast, et mul on tegelikult ühed S8 istmed olemas, mis on kunagi mõte siia tegelikult panna, et kuniks need saab hästi viisakalt panna. Inverter, see on selline nice to have asi. Klaasipuhasti mootor üle vaadata, koilid lõpuks paigaldada, väljapesu keraamika ja põhimõtteliselt värterseele. Suht süke lebo, paar nädalavahetust. No päris nii lihtne see ilmselgelt ei ole ja isegi kui kõiki asju ei jõua ära teha, pole hullu, teen pool, nagu see Toots ütles, küll saab. Ma ei tea veel palju asju, kuidas. Raha on päris kõvasti vaja teenida, aga kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Ühesõnaga, ma sinna värterseile pean sinna jõudma ja alati on ju see varuvariant. Indrek teab. Igatahes, vahet ei ole. Toimetan edasi.